Menghapus tinta yang pernah kau lukis di kanvas hatiku. Teruntuk aku janji mulai hari ini, aku akan pastikan kamu untuk tetap baik-baik saja ke depannya. Maaf kemarin-kemarin sering menyalahkanmu perihal luka. Maaf, kemarin-kemarin tidak mendengarkanmu. Kalau udah jatuh, bingung kan mau minta tolong sama siapa? Orang-orang juga akan menutup mata. Karena selama ini, aku sudah menutup telinga terlalu rapat. Dan dengan bodohnya aku bilang, kan aku sayang sama dia. Sejahat itu ya cinta. Tahu begini, aku gak bakal main-main sama perasaan. Kalau akhirnya, aku sendiri yang harus susah melupakan. Dia melukis nama aku terlalu dalam. Jadi, luka yang dia ciptakan terlalu sakit. Gak bisa sembuh. Pengen gitu rasanya mencintai orang yang benar-benar sayang sama kita. Kok susah ya nyarinya? Padahal, kita juga gak pernah jahat sama orang. Tapi sejauh ini, kenapa ya orang-orang bisa tega dan jahat ke kita? Aku ini kalau udah sayang, suka susah hilang dari ingatan. Jadi tolong kalau mau datang, jangan suka pergi dan hilang ya. Terhitung mulai hari ini, aku ingin bahagia dulu sebentar. Boleh kan? Aku ingin melepaskan apa-apa yang sekiranya tidak terlalu penting dalam hidupku. Salah satunya kamu. Tolong kalau pergi, kenangannya dibawa sekalian ya. Karena suka ngerepotin soalnya. Apalagi kalau udah rindu. Padahal udah gak berhak lagi buat merindukan seseorang. Terhitung mulai hari ini, aku ingin membahagiakan diriku dulu. Tolong jangan diresuhin ya. Karena aku ini susah buat bahagia. Butuh usaha yang keras buat kembali menjadi seperti aku yang dulu. Aku yang bodoh amatan. Aku yang tidak terlalu peduli dengan hal-hal yang menyakitkan. Dan aku ingin menjadi aku yang sebenarnya. Bisa kan? Tolong mulai hari ini, semua kenangan dihapus aja deh. Kayaknya aku mulai sudah gak butuh seseorang lagi buat bahagia. Karena sejauh ini, udah capek bahagiain orang lain terus. Diri sendiri sampai kelupaan. Padahal diri sendiri lebih butuh itu. Iya, rasa sayang. Gak susah kok sayang sama diri sendiri. Yuk, bisa yuk. Terhitung mulai hari ini, semua senja akan menghitam dan berganti dengan malam. Aku suka malam yang dingin dan gelap. Karena di tengah-tengahnya, aku bisa menangis sendirian tanpa harus orang lain tahu. Karena di tengah-tengah malam yang dingin, aku bisa memeluk diriku sendiri lebih dalam dan bertanya, "Hai aku, sebenarnya kamu maunya apa sih?" Aku sudah benar-benar tidak butuh orang lain buat bahagia. Kasihan sama diri sendiri. Selalu jadi alasan orang lain buat tersenyum. Padahal suka nangis sendirian di balik hujan dan malam. Egois memang. Terhitung mulai hari ini, aku ingin tenang. Tanpa bayang-bayang orang lain yang gak seharusnya aku bahagiakan. Terhitung mulai hari ini, aku akan terbang sendirian. Karena waktu aku jatuh, juga aku jatuh sendirian. Jadi, untuk apa terbang berdua? Apalagi bersama. Maaf, sayapku tidak sekuat itu. Menghapus tinta yang pernah kau lukis di kanvas hatiku. Merobek semua bayangan yang tampak di relung sukmaku. Ego
segera beranjak dari angan tentangnya, sudahi ya, kamu tak patut untuk terlalu larut pada luka yang kau buat. Ia sudah terlalu antagonis dalam peran yang ia dalami. Kamu berhak bahagia mendapatkan sesuatu yang lebih baik darinya. Perihal melupakan akan menjadi tantangan terberat untukmu. Ikhlas dan rela akan menjadi musuh terbesarmu. Kamu akan berteman baik dengan air mata. Meski begitu, kamu tak perlu khawatir, sayang. Kamu telah bertahan hingga detik ini. Juga aku yakin pasti kamu mampu. Semua jerih payah hatimu tak akan berujung sia-sia. Mentari di ujung sana sedang menanti. Kini saatnya bahwa kamu pantas untuk diterima dan menerima. Semua hal usang yang telah berlalu bukan berarti menjerat kamu untuk berlarut dalam kesedihan, bukan? Bunga indah sedang dipupuk. Siramilah dan rawatlah sesuai porsinya. Sama halnya dengan suka duka, harus seimbang agar terlahirlah mekar bunga seindah senyummu itu. Hadirkan lagi senyummu ya. Jangan biarkan engkau kubur dalam luka nestapa. Senyummu terlalu indah untuk kau hadirkan dalam luka. Untukmu, semangat ya. Semerbak harumu bangkitkan kenangan indah di masa lalu. Pada suatu titik, akan ada yang berusaha membuat terangmu menjadi gelap. Tapi tenang saja, kamu tidak perlu takut. Kalau kamu memang punya sumber cahaya. Sekeras apapun seseorang memadamkanmu, tetap saja cahayamu akan bersinar lagi. Kalau hari ini masih ada yang mencoba menjadi duri untuk setiap langkah-langkahmu, ya biarin aja. Toh nanti duri-duri itu juga akan mati sendiri. Bangun sumber cahayamu, terus maju pada apapun yang kau tuju. Kau tidak akan pernah bisa gelap selama kau jaga sumber cahayanya. Orang-orang yang nebeng cahaya dan berniat ingin memadamkanmu, akhirnya akan padam sendiri. Selamanya kau ku kenal. Kapan terakhir kali kamu dapat tidur tenang? Renggang. Manusia takkan habis pikirnya. Ada kalanya kita berpikir tentang apa-apa yang terjadi pada dunia. Tentang hal-hal yang patut diberi tanda tanya di kepala kita. Pernahkah kita merasa jawabnya kadang tak masuk akal? Namun jawabnya itu pula kadang tak bisa disangkal. Berkali-kali manusia mencoba untuk berharap dan berencana. Berkali-kali pula berkemungkinan tak sesuai diharap sebab tak sesuai takdirnya. Layaknya daun yang jatuh, entah karena terhempas angin, diguyur hujan, atau dipetik, ia akan jatuh di waktu dan tempat yang tepat. Selalu banyak kemungkinan sebab dia terjatuh. Tapi siapa yang peduli sebab jatuhnya apa? Bila mana dia telah jatuh, maka dia hanya bisa terseret ke tempat yang seharusnya dia ditakdirkan.
Begitulah, alam semesta sedang tidak kelihatan nyata bersekongkol. Bukan hanya tentang jatuhmu, tapi juga tumbuhmu. Bukan hanya tentang gagalmu, tapi juga keberhasilanmu. Maka ketika kamu mempersalahkan keadaan atas jatuhmu, seperti daun yang mengumpat pada angin, atau manusia yang menggugurkannya, semesta menertawakanmu. Sedang dia tersenyum, menunggu kapan kamu akan berhenti congkak. Merasa begitu hebat dan pantas mendapatkan segalanya. Lalu merendah diri di hadapannya. Semesta hanya ingin kau tahu bahwasanya jatuhmu tak melulu tentang sesuatu di sekitarmu. Ada kalanya jatuhmu karena kebodohan dan sifat angkuhmu. Cobalah untuk mengoreksi diri. Apakah dirimu layak untuk bersembunyi di balik apa yang kau kelabui? Semesta tak menghukum, namun menuntun. Bila sudah mengoreksi diri, akan tercermin segala sesuatu yang telah diperbuat selama ini. Hiduplah dengan pijakan dan tujuan. Semoga semesta membawa ke puncak keberhasilan. Menjawabnya secukup semua yang sirna kan kembali lagi. Semua yang sirna kan nanti berganti. You are not hidden. There's never been a moment that you were forgotten. You are not hopeless. Though you have been broken. Tuhan, tenangkan hatiku. Izinkan aku mendengarnya. Izinkanlah aku mendengar segala petunjuk-Mu berdetak, mengiringi aliran darahku. Maafkan atas segala kesombonganku selama ini. Aku benar-benar malu. Apa yang sebenarnya aku sombongkan selama ini? Aku sudah berjalan jauh. Sangat jauh, bahkan menggenggam harapan siang dan malam, menahan lelah sambil tersenyum ikhlas. Kakiku begitu lelah, Tuhan, tapi aku tak pernah mengeluh. Malam ini, aku kembali memohon kepadamu. Aku menunduk, bersujud dan memohon kepadamu, menangis dalam diam di kamar sempitku ini, sambil menahan penyesalan yang terus merambat. Tolong, luaskanlah hatiku, tajamkanlah pikiranku, kuatkanlah bahuku, agar aku bisa melalui semuanya. Aku ingin berlari, Tuhan. Aku ingin berlari lagi, terbang menggapai mimpi, memeluk masa depan. Aku tak pernah menangis, Tuhan. Aku benar-benar tak pernah menangis. Hanya saja air mata ini kerap jatuh membasahi kedua mataku. Saat kekuatanku itu hilang, saat semua tiba-tiba jadi berantakan, aku membutuhkanmu. Aku merindukanmu, Tuhan.
Tolong temani hatiku untuk melalui semua ujian ini. Jauhkanlah aku dari orang-orang jahat dan munafik. Dekatkanlah aku dengan mereka yang baik dan tulus. Tenangkanlah hatiku agar tetap bisa berjuang ke depan. Hari-hari yang panjang ini terasa pendek. Hari yang riang kian jauh menghilang. Harapan yang aku pertahankan kembali dihujam ketidakmungkinan. Aku ikhlaskan semuanya. Aku menunduk dan memohon. Aku percaya suatu saat nanti perubahan itu akan datang. Kekalahan ataupun kemenangan, aku tetap mencintai diriku. I will rescue you. Fight, it's true. I will rescue you. Lelahmu jadi lelahku juga. Hari-hari adalah jalan-jalan kikuk menuju jalan pulang. Lalu menjadi kuat adalah tenaganya. Juga tampilanmu yang menjelma kaki-kaki penuh luka. Anggapan itu bagimu adalah paham yang paling benar di dunia. Terlahir sebagai pandai, bentuk tubuh cantik, pun dengan wajah yang rupawan dan tak berjerawat. Mahir dalam teknologi, memiliki keluarga yang harmonis, pun dengan harta yang bergelimang. Sesempurna itu, katamu. Kamu benar bahwa mereka yang terlahir dengan kesempurnaan akan tetap menjadi yang terbaik. Bahkan meski perangainya tak begitu cantik, mereka akan tetap menjadi yang sempurna. Sempurna sesuai standar yang dibuat dunia. Kamu pun benar bahwa dunia akan menilai dirimu dari apa-apa yang menjadi kurangmu. Tak banyak yang akan melihat dirimu dari caramu memandang dunia. Tak banyak orang yang menghargai perhatianmu terhadap orang lain. Tak banyak yang akan mengingatmu karena berbuat baik. Kamu memang benar. Di usia yang begitu berat ini, kamu harus mengerti bahwa menangis adalah hal yang baik. Menangis adalah hal yang terbaik bagi dirimu sendiri. Kamu mungkin akan dianggap lemah, akan dianggap terlalu kekanak-kanakan. Namun, orang yang tahu perasaanmu hanyalah dirimu sendiri. Bahkan, meski sahabatmu adalah orang yang paling setia di dunia ini. Jika sesuatu hal berjalan tak sesuai dengan kendalimu, semua akan menyakitkan. Maka, menangislah. Kamu tak perlu memaksa dirimu untuk bercerita kepada orang lain. Aku mengerti, bercerita tentang perasaanmu akan terasa sulit, terlebih jika orang lain tampak peduli. Aku ingin kamu menghargai cinta yang ada dalam dirimu. Aku paham bahwa seringkali kau merasa di dalammu tak hadir benih cinta yang terpupuk dengan kebahagiaan. Maka di sanalah kamu ada untuk menumbuhkan rasa kasih dan percaya bahwa hadirmu bukanlah suatu kesalahan. Hadirmu bukanlah sebuah bencana. Hadirmu bukanlah suatu dosa. Bahkan meski kamu adalah seorang yang kerap kali berbicara serampangan dan menyakiti orang. Meski kamu seorang manusia yang berada di ranking 3 terakhir. Meski kamu memiliki kaki yang besar dan kulit yang hitam. Kamu ada karena cinta. Tuhan memberkati dirimu dengan kekuranganmu yang istimewa. Kekurangan yang berisi sejuta kelebihan yang tak dimiliki orang lain. Hatimu baik. Bahkan meskipun kamu terlahir bukan sebagai konglomerat,
ataupun ahli agama. Tidurlah yang nyenyak. Aku akan menebak bahwa hal itu merupakan salah satu hal yang tersulit tiap malam kamu alami. Jangan dibayangkan cara orang menilai kesalahan kecilmu. Mereka pun pernah berbuat kesalahan, hanya saja kamu terlalu baik untuk menilai kesalahan mereka dengan buruk. Kebahagiaan kecil seperti melihat temanmu yang tersenyum karena kau beri sedikit kudapanmu, atau kamu yang pertama kalinya bisa mengerjakan soal matematika. Pencapaian kecil darimu yang orang lain tak akan peduli. Rasakanlah bahwa dirimu sebenarnya hebat sekali. Bahkan meski kamu bisa memeluk ulingmu sambil tersenyum, membayangkan pencapaian kecilmu itu. Karena dirimu terlahir hebat, semoga kamu pun menyadari dirimu adalah istimewa. Yang jadi juaranya. Hidup memang sebuah pilihan, tapi hati bukan untuk dipilih. Percayalah, bukan maksudku untuk menyakitimu. Jika aku pernah membuatmu tertawa, pernah membuatmu seperti orang gila, dan pernah membuatmu terbang dengan angan-angan menjadikanmu lelaki yang sempurna. Semata-mata aku lakukan karena aku hanya ingin membuatmu nyaman saat bersamaku. Tapi, maaf, berbicara soal memiliki hati, aku belum bisa. Tak mudah untuk melupakan cinta panjang yang pernah aku lalui. Kau tak bisa yakinkan raguku. Jika kau mengira aku pergi, kau salah. Aku tak pernah pergi. Aku tak pernah meninggalkanmu. Sama sepertimu, diam dan memperhatikanmu dari jauh adalah cara aku menghapus rindu. Aku pun tak pernah menyesal mengenalmu. Sekali lagi kukatakan, aku tak pernah pergi. Aku hanya menepi. Aku tak mau membuatmu tersakiti karena masa laluku. Terima kasih pernah membuatku tersenyum. Kau adalah sosok lelaki yang hebat. Jangan mengharapkan aku untuk kembali. Jangan menjadikan aku alasan kau menutup pintu hatimu untuk wanita yang mencintaimu dengan tulus. Kita hanyalah dua insan yang dipertemukan di waktu yang salah. Pergi saja engkau pergi dariku, biar ku bunuh perasaan untukmu. Meski berat melangkah, hatiku hanya tak siap terluka. Beri kisah kita sedikit waktu. Semesta mengirim dirimu untukku. Kita adalah rasa yang tepat di waktu yang salah.
Kesaksian karya Mas Kirby. Orang-orang bersumpah menyaksikan bencana lalu menyimpan dendam di dada yang terluka. Di langit yang berdarah, orang-orang menangis sambil menggali kuburan sendiri. Orang-orang terpaksa membungkam untuk menyelamatkan kebenaran. Tapi bencana semakin dirancang untuk orang-orang lemah dan malang. Orang-orang semakin sukar memilih hak dan batil. Segalanya telah diredam. Lalu sebagai sumber kecurigaan, orang-orang ketakutan menyebut nama sendiri. Tak ada yang berani mencegah bencana demi bencana. Tak ada lagi lelaki sebagai suami. Semuanya dicurigai, semuanya dihabisi. Orang-orang cuma bisa menyaksikan kebiadaban peradaban dan ketakberdayaan sambil menantikan kematian yang sia-sia. Malaikat menangis menyaksikan maut yang dirampas, menyaksikan darah yang menetes dari langit. Orang-orang cuma bisa berdoa agar Tuhan menghentikan bencana yang disulut dari moncong senapan. Di sini tak ada lagi tempat mengadu kecuali kepada Yang Maha Tahu. Lalu orang-orang menyimpan kesaksian dalam diam. Lalu orang-orang menyimpan dendam dalam kesaksian. Lalu orang-orang menyimpan dendam dalam diam. Orang-orang menyimpan kesaksian. Orang-orang menyimpan dendam dalam diam. Dan kedukaan dalam duka yang diam. Masya Allah. Diam membatu, dendam membatu, orang-orang bersumpah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gemuruh setiap insan berbahagia menyambut kemenangan. Alhamdulillah ya Rob. Dalam sunyi, aku masih diberi kesempatan mendengar seruan kemenangan darimu. Dalam sunyi, aku masih mampu mendengar sorai menggema di balik bangunan indahmu. Indraku melihat langit bertaburan bintang yang berhiaskan kembang api, suara tangis, tertawa, dan gemuruh dari anak-anak yang seakan sangat gembira menyambut lebaran. Sudut bibirku melengkung tersenyum melihat mereka berbahagia. Namun, hatiku pilu, sesak dihujam rindu. Ibu, andaikan engkau masih di sampingku saat ini,
pasti aku akan merasa bahagia seperti mereka. Namun lebaran kali ini, tanganku tak lagi bisa menyentuhmu. Panca indraku tak lagi bisa melihat sosokmu. Kerutan di wajahmu yang masih terekam jelas saat tersenyum dan membelai rambutku. Ibu, lebaran kali ini takbir seakan menggema sunyi. Aroma masakanmu tak dapat kuhirup lagi. Ibu, aku rindu. Kepergianmu menghadap Sang Halik membuat dadaku sesak tak karuan, seperti tertimpa berat ratusan ton beban. Sesak, Bu. Ibu, hari ini kau tak lagi di sampingku. Kenyataan yang sangat pilu. Kepastian takdir rasanya begitu menyendu. Di setiap kali aku kembali mengingatmu, suara lembutmu menyuruhku beribadah, masih terngiang jelas dalam lamunan. Aku merindukanmu di dalam bayang-bayang, memimpikanmu dalam lamunan. Namun, kau tak jua berkunjung datang. Ibu, selamat lebaran dalam takbir yang menggema sunyi. Kukirimkan sepucuk doa untukmu, seseorang yang begitu istimewa. Ibu, kenanglah engkau di alam sana. Doaku mengalir sepanjang masa. Semoga kau tenang di alam surga.